Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şahane bir çorap yapımı anlatacağım. İster çeyizlik, ister kendiniz için ürün, ister hediyelik olsun. Her türlü çok güzel bir çorap olacağından garanti veriyorum. Hemen kısaca hızlıca malzemelerimi söyleyip çorabımıza başlamak istiyoruz. Örgü çorap, tığ işi bu örgü çorap olacak. Kullandığım ip Nako Elite Baby. Siz daha orta kalınlıkta da ipler tercih edebilirsiniz. Renk numarası burada. Şöyle ekran görüntüsü alarak bu renk kullanmak isterseniz de özellikleri şu şekilde yine ekran görüntüsü alın. Tuhafiyelerden bulabileceğiniz, isterseniz de yün karışımlı e, iplerle de örebilirsiniz. Zaten çorap genelde yün karışımlı oluyor ama ben daha böyle ayakta hafif bir dokusu olsun istediğim için bu iple de tercih ettim. Gayet güzel oldu. Denedim ben. Hemen şimdi bir de 4 milim bir tığa ihtiyacımız var. Siz 3,5 da kullanabilirsiniz. Eliniz çok gevşekse. 4 milim ideal oluyor. Hızlıca şöyle bir de işaretleyici, ilmek işaretleyici bulundurun ve hızlıca yapıma geçelim. Bu ana rengimiz olacak. Çorabımda kullandığım ana renk arkadaşlar. Şimdi öncelikle bu iple başlamadan önce farklı bir renkle bir ipimiz olsun. Önemli değil rengi. Sadece sıfır dikiş yapmak için ilk zincirimiz farklı olacak. En son bu ipimizi zaten temizleyeceğiz. Şöyle 88 zincirle ben başlıyorum bu çorabıma. Siz daha eğer büyük olsun istiyorsanız daha fazla zincir çekerek başlayabilirsiniz. Hemen hızlıca zaten ilerledikçe çorabımızı ortaya çıktığında modelimiz büyüklüğünü, ölçülerini sizlerle de ara ara bilgisini vereceğim. Önceliğimiz şöyle bir düğüm attım, başlangıç düğümü ve 88 adet ben zincir çekiyorum. Çok sıkı çekmeyelim. Bakın gördüğünüz gibi zincir boşluklarım gayet orta gevşeklikte. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 88 zincir çekelim. Evet, 88 adet zincirimizi çektik. Böyle bu kadar uzun olduğu sizi yanıltmasın. O ana renkle başlayacağımız için zaten sürekli kaydırma tekniğiyle ilerleyeceğiz çorabımızda. Bu gayet ideal büyüklükte. Hatta ben diğer çiftini ördüm. Onu tamamlamadığım için sizlere şimdi göstermiyorum. Videoda hem ben eşini örüyorum hem sizlerle de diğer eşini yapımını paylaşıyorum. O yüzden de bitiminde zaten göreceksinizdir. 36-37 numaraya uyumlu gayet ideal bir boyda. Nerede büyütebilirsiniz ayak numaranıza göre, onları ilerleyen bölümlerde sizlerle bilgiyi paylaşacağım. Hemen ana rengimizi aldık. Hangi renkte kullanacaksanız bu şekilde içerisinden geçirdim ilmeğimin. 88 ilmek demiştik. Direkt şöyle 88. zincir içerisine kaydırma yaparak başlıyoruz. Bakın bu ilk kaydırmamız olacak. Sonrasında tek dallarına 2, bu ipimizi henüz kesmeyelim. Hem çorabımızın boğaz ve burun kısmı daha belirgin olsun diye size şey olsun yani arkadaşlar, bu yön olsun. Yönümüzü şaşırmamak için kaydırma tekniğiyle biraz sıra sayılarını saymak kafa karışıklığı yapabiliyor yeni başlayanlar için özellikle de. O yüzden ben topuk kısmına kadar ipimi kesmiyorum. Siz de kesmeyin. Bu şekilde sonuna kadar 88 tane bu ipimizle de kaydırma yaparak ilerleyelim. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın hangi kısımlarına batıyorum. Tek dallarına zincirlerimizin ilerliyoruz. Evet, sonuna kadar bakın geldik. Son kaydırmamı da ilmeğime yapıyorum.
Ve bu sırayı ilk sıramız oluyor ana renkle yaptığımız. Bu renkli iple saymıyoruz. Bir zincir çekiyorum. Hemen dışa bakan, arka tarafa bakan tek dallarına batarak yine ilerliyoruz arkadaşlar. Sürekli kaydırma tekniğiyle yapacağımız bir çalışma olacak. Arka, dışa bakan tek dalları yine 88 ilmek olacak. Buna dikkat edelim. Dediğim gibi çok sıkı yapmayalım. Çünkü kaydırma olduğu için zaten bakın ilmeklerimi gayet tığın içerisinden yakından görüyorsunuz. Bu kadar gevşek olduğu halde bile bakın batarken biraz zorlanabilirsiniz. Eğer çok sıkı yaparsanız bu sırayı da yine sonuna kadar ilerleyelim. Ben her sırayı yaptığımda sizlere sıra sonlarını başlarına göstereceğim. Kaç sıra olduğunu sonrasında sizlerle birlikte paylaşacağım. Evet, sonuna geldim. Son 2 ilmek. Bu ikinci sıramız ana renkle yaptığımız. Tam başlangıçta bakın buraya ilmek takmıştık. Burayı da alıyoruz. Tam dibini. Yine bir zincir çektim. Hemen ilk son yaptığım kaydırmayı arka dalından yine örerek 3. sıramız ana renkli olan 3. sıramızı yapıyoruz. Kafa karışıklığı olmasın. Renkli iple çektiğimiz zinciri saymazsak bu 3. sıramız oluyor. Onu saymıyoruz zaten. Hemen yine geriye bir zincirle dönüp aynı yine kaydırma yapıyoruz. 3. sıramızı da sonuna kadar kaydırma örelim. Evet, 3. sıramızın da sonuna geldik. Son 2 ilmeğimi örüyorum. Diplerdekilerini atlamayalım. Bakın tepeleri düz olacak. Bir zincir yine çektim. Hemen son yaptığım yine kaydırmanın arka dalından alarak sırasıyla 4. sıramıza başlamış bulunmaktayız. Burayı da sonuna kadar ben her sırada söylüyorum yeni başlayanlar için özellikle bu kaydırma tekniğiyle sıra sayısı saymak biraz şaşırtıyor. O yüzden de her sırada sizlerle her sıramı paylaşacağım. Ve bu şekilde de unutmamış olursunuz sıranızı. Yanlışlıkları da minimuma indirmiş oluruz. Sonuna kadar yine bakın arka dallarını alarak ilerleyelim. 4. sıramız buraya kadar devam edelim. 4. sırayı tamamladık. Bir zincir çekiyorum. 5. sıraya geçiş yapıyorum. Yine sırasıyla şöyle arkadan net görün istiyorum. Arka dallarına batarak ilerliyoruz. 5. sıra kaydırma oluyor. Sonuna kadar ilerleyelim. Zaten her 2 sıra şöyle bir diş görünümünde oluyor arkadaşlar. Bakın. Devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi 6. sıramızı buraya kadar ördük. 2 ilmek kalana kadar 2 ilmeğimizi örmüyoruz burada. Sonrasında şimdi örmeden hemen bir işaretleyici takacağız. Sayıyoruz ilk ilmeğimizden topuk kısmını ayırmak için. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 44'üncüye şöyle arka dalından öreceğimiz daldan bu işaretleyiciyi taktık. Bu burada kalacak sürekli. Topuk kısmının tam tepe noktası olmuş olacak. 44 ilmek sayarak taktık. Şimdi 7. sıramıza başlayacağız. Bir zincir çektim. Bu ipimi de ben burada kestim. Artık topuğa kadardı sıra sayımızı anlamak için ben özellikle karıştıranlar için onu oradan kesmemiştim. Şimdi kesebilirsiniz. Burada da burun kısmı. Burun kısmında da iki tane ilmeklerimiz
eksilip artarak bu şekilde tamamlayacağız. Şimdi bu 44 işaretleyici taktığımız yere kadar gelelim. Evet, şimdi bakın 42, 43 ve işaretleyicimizi taktığımız ilmek 44. ilmeğimiz oldu. Şimdi buradan buraya kadar da arkadaşlar şunun ölçüsünü vereyim. 44 ilmek demiştik ya. Yapmak isterseniz ölçüsünü merak edenler toplamda 20 santim. Bu işaretleyiciyi koyduğumuz yere kadar 36-37 numara ayağa uyumlu. Nerede arttırma yapacağınız ayak için, hangi ayak numaraları için, eğer 38, 39, bu 38'e de uyumlu olabilir bu sayılar. İpinizin ve elinizin gevşekliği varsa, ipinizde normal kalınlıktaysa 38'e uyumlu bir sayı da bu olabilir. Ama 39 ve üzeri için de başlangıç zincirlerini fazla çekerek 88 değil de 98, 96, işte ne bileyim daha fazla çekerek de bu çorabı uzun, büyük yapabilirsiniz. Yine ortalama benim çektiğim, yani topuk kısmında da yine ortalama aynı sayıları, oranlarını belirleyerek yapabilirsiniz bunu. Hemen 20 santim saymıştık. Buraya kadar 44 ilmek tam burun kısmından, şu kısımdan saydık. 44 ilmeğin olduğu yere kadar 20 santim demiştik. Siz de bu ölçüyü yakaladıysanız devam edebilirsiniz. Eğer olmadıysa, eliniz sıkı ya da ipinizin inceliği daha ince ise zincir sayısını arttırarak bu santimi, bu ölçüyü elde edebilirsiniz. Şimdi hemen ben 2 ilmek daha bu tarafa, 44 ilmek sonrası, yani işaretlediğim yerden sonra 2 ilmek daha ördüm ve geriye dönüyorum. Burada hemen bakın arkadaşlar, 1 2 üçüncüye hiç zincir çekmiyorum. Üçüncü kaydırmaya geriye dönerek, çok sıkmayalım tığımızda ilmeklerimizi, başlıyoruz. 2, buradan sonra 14 kaydırma yapıyoruz 14 ilmeğimize ve devam edelim. 1 2 3 dördüncüyü yaptık, 14 kaydırma yapalım. 14 kaydırma yaptım, bir zincir çektim. Yine hemen son yaptığım kaydırmaya bir kaydırma yaparak devam ediyoruz. İşaretlediğimiz yere kadar gelelim. Son ilmeğimizi de örüyoruz. Burada bakın şu kısımda bir çıkıntı oluyor, ilmek çıkıntımız. Bunu dönerken geriye döndüğümüzde oluşan bir fazlalık ilmeğimiz. Bunu da alarak yandan, yani yanından, yan taraftaki kaydırma ilmeklerimizden 2 kaydırma yapacağız. İlkini yaptım. İkinciyi de yaparak geriye yine dönüyorum. Hiç zincir çekmeden 1 2 üçüncüye yine bakın şu baştaki ilmeği bol bırakıyoruz. Bu oluşan şu çıkıntıya dönüşte battığımız, alt sırada battığımız yer, rahat batmamız için de bunu burada biraz bollaştıralım. Bununla birlikte yandan kaydırma ilmek alarak devam ediyoruz. Şimdi yine sıra şu kısma kadar 2 ilmek kalana kadar örüyoruz. Son 2 ilmeğimizi örmüyoruz. Bakın 1 2. Burada 12 tane ilmek elde ettik. 12 kaydırma örerek eksiltme yaptık bu kısımda. Şimdi bir zincir çekiyorum. Hemen geriye dönüyorum. Tam yine son kaydırmaya batarak sonuna kadar 12 kaydırma yapalım. Sonundaki ilmeği de ördüm. 12 kaydırma yaptık. Şimdi bakın buradaki ilmeğimizi alıyoruz ve yan taraftan yine arka dalından bir kaydırma, tekrar yanından bir kaydırma yaparak geriye döndüm. Şimdi 1 2 3 hiç zincir çekmeden 3. ilmeğimize tekrar örüyoruz. Sıra sonuna kadar 2 ilmek kalana kadar, bu sırada da 10 taneye düşürdük. Yani her sırada 2 tane eksiltiyoruz.
Eksiltmelerimizi bu taraftan son 2 ilmek kalana kadar yapıyoruz. Bu 2 ilmeğe düşene kadar bu şekilde devam edecek. Oldukça çok sıkmayalım. Bakın. Şimdi 2 ilmek kalana kadar 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tane ilmeğimiz oldu. Bir zincir çekiyorum. Yine tam son kaydırmaya batarak başlangıç yapıyoruz. Yine burayı da göstereceğim. Zaten tekniğini anladınız. Çok kolay. Burası topuk ayrım kısmı. 1 2 hemen sayalım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10'uncuyu örüyoruz ve buradaki boşluktaki ilmeğimizi alarak yandan bir kaydırma, hepsini bir çıkıyoruz. Hemen yanından tekrar bir kaydırma yaparak burayı da tamamlamış olduk. Geriye döndüm. Hiç zincir çekmiyorum. Üçüncüye batıyorum. Burada 8'e düşüreceğiz arkadaşlar. 2'ye ilmek olana kadar bakın tam topuğumuzun ayrıldığımız nokta tepe noktası. Boğaz kısmına gelen yerden 2 dal alarak devam ediyoruz sürekli buralardan. Burun kısmı olan kısımdan da karışıklık olmasın diye böyle yönlerine bakabilirsiniz. 2 eksiltme 2 kalana kadar ilmeklerimiz devam ediyoruz. 2 ilmeği eksilterek 2 ilmeği düşürene kadar bu işlemi aynen bu şekilde ördüğümüz gibi uygulayalım. Evet arkadaşlar bakın son 2 taneyi ördük ve yani 2 taneyi düşüreceğiz. Yine burada zincir çekmeden üçüncüye battım. 1 ve 2. Buradaki 2 ilmeğimiz duruyor bakın 1 ve 2. Şimdi bir zincir çekiyorum. Geriye döndüm. 2 tane kaydırma yaparak şu kısım eğer küçükse parmağınızla çekerek o ilmeği büyüterek rahatlıkla alabilirsiniz arkadaşlar. Sonra yine yandan aynı yaptığımız gibi 2 kaydırmayı yaptık. Bakın topuk kısmımızı tamamlamış olduk. Şimdi ne yöndeydik biz? 6. sıramızı yapmıştık. Yönümüz bu tarafa gitmesi lazım. Buradan başlamıştık yönümüze. Şimdi burayı tamamlıyoruz. Buradan toplamda buraya kadar 28 tane 2 taneyi yaptık. 28 daha ilme 2 tane ile birlikte toplam kalan bu 28 ilmeği örüyoruz kaydırma tekniğiyle. Sonuna kadar örelim. 28 ilmek. Burası boğaz kısmı olacak. Sonuna kadar geldim ve bir zincir çektim. Toplamda şöyle şurayı bir belirteyim. Bu topukta ne yapmıştık arkadaşlar? 14 ilmek burada eksiltme yaptık. 14 ilmek eksiltme yaptığımız için buradan bakın eksiltmemizi toplamda bizim 88 ilmek başladığımız örgüyü biz evet burada eksiltmemizi yaptık. Şimdi onu hemen size söylemek istemiyorum. 14 eksiltme yaptığımız için şimdi geriye dönüyoruz. Zaten bir zincir çekeceğiz. Hemen tekrar boğaz kısmında örmeye devam edelim. Topuktaki şu bölüme gelene kadar sonrasında burayı öreceğiz. Dümdüz sonuna kadar geleceğiz. Toplamda kaç ilmeğimiz olduğunu sizlere o zaman daha net söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi o burunda da biz eksiltme yaptığımız için burun kısmında karışıklık olmasın. Ben sizlere sayısını buraya kadar geldiğimizde net bir sayı vereceğim. Bu kısmı şimdi hemen sırasıyla örüyoruz. Toplamda 70 adet kaydırma ilmek elde etmiş olmamız gerekiyor.
Onu bitiminde sayınca daha net sizlere açıklamasını yapacağım arkadaşlar. Bakın şöyle son bu basamaklardaki kaydırmalar. Şimdi hemen şöyle ilmeğimizi çekiştirip elinizle kolaylıkla içine batabilmek için, evet, hem bu dipteki yani bu sonlardaki tepede şu ilmekleri alarak yandan, burada iki tane ilmekler bırakmıştık ya eksiltme yaparken, bununla birlikte ilkini alıyoruz, sonrasındakini tek alıyoruz. Çok sıkı örmeyin dediğimde bunu söylemek istedim, çünkü zor oluyor batmalar. Hemen şu tepedeki ilmeği çekiştiriyorum. Bol ördüğünüzde buna rahatlıkla alacaksınız. Hemen yandan bakın bıraktığım iki ilmeğin ilkini birlikte alıyorum. İkincisi yine dip kısmında, atlamayalım buraları. İki tane. Şimdi yine bu tepedeki ilmeğimizi elimle çekiştirdim. Çektiğinizde rahatlıkla geliyor elinize. Bununla birlikte ördüm. Sonraki ilmeğimi tek ördüm. Yine şu tepedeki bakın. Çorap o kadar böyle rahat, yani dikiş, birleştirme kesinlikle böyle çok güzel bir çorap elde edeceksiniz. Son çıkıntıyı alıyorum ve hemen artık bu tarafta yanlardan örerek devam ediyoruz. İlmeklerimizi şu iki ilmek kalana kadar burun kısmında örelim. Toplamda 70 tane ilmeğimizin olması gerekiyor arkadaşlar. Ördükten sonra sayalım, 2 ilmek kalana kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, saydım, toplamda 70 tane ilmeği şöyle 2 kalana kadar, buraya kadar 70 ilmek olması gerekiyor ve 70 ilmekle devam ediyoruz. Artık şimdi burun kısmında tam yine son kaydırmaya batarak ilerliyoruz. Yine bu sırayı da sonuna kadar örelim. Bakın üçüncü şöyle baktığınızda 1 2 3 basamaklı olmuş oluyor. Sonuna kadar bu işaretleyiciyi de almayalım oradan. Topuk tepesi, diğer topukta da aynı ayarlayıp koyacağız. Sonuna kadar kaydırma yapalım. 70 ilmeği 70 olarak bu tarafa doğru gelelim, boğaz kısmına doğru. Evet, yine boğaz kısmına doğru ördük. Bir zincir çekiyorum. Diğer tarafa yine buralarda bir değişiklik yok. Burun kısmına kadar yine kaydırma örerek geliyoruz. 2 ilmek kalana kadar 70 ilmeği toplamda 68 olacak. 2 ilmek düşürdüğümüzde 68 ilmek örüyoruz. Evet arkadaşlar, buraya kadar ördük. Toplamda 68 ilmeğimiz olacak. Burası dördüncü basamağımız. Geriye dönüyoruz. Yine 2 ilmeği bıraktık. 68 ilmeğe düşürdük. Yine aynı şekilde burayı başa kadar gelelim. 68 ilmek sonrasında buraya kadar döndüğümüzde yine 2 ilmek bırakıyoruz. 66 ilmek olana dek buraya kadar örelim. Başa kadar gelip örelim boğaz kısmından bu tarafa. Evet, şimdi 66 ilmeği düşürdük. Toplamda burası 66 ilmek olmuş olacak. Bir zincir çekiyorum. Bakın 1 2 3 4 5. basamağımızı yapıyoruz. Yine aynı son yaptığım kaydırmaya batarak ilerleyeceğiz. Başa boğaz kısmına kadar öreceğiz. Sonrasında bu tarafa geldiğimizde yine 66 ilmekle geleceğiz.
toplamda 74 ilmeğe çıkaracağız. Şu kısımdaki kaydırmaları yaparak onları da örüp tekrar bir artırma, arada 5 sıra hiç artırma eksiltme olmadan örgümüz olacak. Yine kaydırma. Bunu göstereceğim. Şimdi buraya kadar tekrar örelim. Çok püf noktası olmadığı için hızlıca geçiyorum arkadaşlar. Buradan yine tekrar buraya kadar geldiğimizde yine bu kısmı ördüğümüzde devam edelim. Evet arkadaşlar, bakın toplamda 66 ilmekle buraya geldik. 1 2 3 4 5 basamak yaptığımız eksiltmede 1 2 3 4 sırada eksiltme yaptık ama basamak olarak 5 görünüyor. Şimdi buraya 66 ilmekle geldik. Toplamda 4 eksiltme yapmıştık. Yani 8 ilmek. Yine onları örüp 74 ilmeğe çıkaracağız. Hemen şuradaki diş görünümlü ilmeklerimizi alarak, eğer zorlanıyorsanız şöyle tırnağınızla da alabilirsiniz tığınıza ve bu diş görüntüsü olan ilmeği alıyoruz ve burada 2 eksiltme yapmıştık ya, örmediğimiz 2 ilmeğimiz vardı. Hemen bir tanesini ördük ve diğerini de yine örerek 2 ilmeğimizi burada örüyoruz. Dediğim gibi buraları çok sıkmayın arkadaşlar. Şöyle gevşek yaparsanız batımlarınız daha rahat olacaktır. Yine hemen buradaki görünen ilmeği alıyorum ve sonraki sırada örmediğim 2 ilmeğimi, önce ilkini sonra ikincisini örüyorum. Gevşek yapalım. Toplamda 4 tane ördük. Şimdi 5.'yi örüyorum. 6.'yı, yani 88 ilmekle başlamıştık zincirle. Bunu topukta 14 eksiltme yaptığımız için 74'e düşürmüştük. Sayılarımız hep böyle kusursuz ilerlesin, yani sayarak ilerleyelim. Şimdi bunu eksiltme yaptığımızda 60'a düşürmüştük. Tekrar 74'e çıkardık. Burun, bu ayağımızın burun kısmına gelecek yer. Şimdi saydığınızda ilmeklerimiz yine toplamda 74 ilmek oldu. 8 tane ilmek burada yaptık. Bir zincir çekiyorum, yine aynı son yaptığım kaydırma kısmından ilerliyoruz. Sonuna kadar 74 ilmek örelim. Bu kısma kadar gelelim. Evet, şimdi buraya kadar yine geldik. Boğaz kısmındayız. Düz görünen yer boğaz kısmı olacak. Sürekli böyle unutmamak için de bunu takip edin. Şimdi yine başa kadar örüyoruz. Ta ki buraya kadar yine toplamda 66 ilmek olacak şekilde gelelim. Yani 8 ilmeği örmeyeceğiz. 74'tü, 66'da buraya gelelim. Sonra artırma yaparak ilerleyeceğiz. Şimdi 66 kaydırma yapalım. Evet, 66 tane ilmeğimizi ördük. Yine burada alt sırada 8 tane yukarıya çıktığımız ilmeklerimizi örmeden geriye dönüyoruz. Sonraki sırada bunu 2 2 yukarıya çıkacağız. Hemen son yaptığım kaydırmaya yine bakın gayet bol şekilde yapıyorum. Çünkü yapmadığımız takdirde batmaları zorlanırız. Kaydırma tekniği de gevşek örgüyü seven bir teknik. Tabii ki örgüyü toplamak adına sıkı yapabilirsiniz. Babetlerimde ben kenarlarını yaparken büyük oluyorsa, hani en son kısımları, oralarda farklı toplama adına sık olabilir ama böyle örgülerde gayet gevşek örerek batmalarımızı daha rahat yapabiliriz. Bu şekilde 66 ilmekle geldik. Sonuna kadar yine gelelim. Buradan yine bu tarafa doğru geldiğimizde artırmayı göstereceğim. Yukarıya doğru 2 ilmek 2 ilmek artıracağız.
Evet, 66 ilmekle yine geriye döndüm burun kısmına. Burada ne demiştik? Şimdi artırmalarımızı, kalan 8 ilmeğimizi artırma olarak yapacağız. Şöyle şuradaki yine tığa alıyorum bu dişimize. Yandan toplamda 8 tane var. Bunu 6'ya düşüreceğiz. Bir tane yaptım. İkinciyi de yapıyorum. Burayı da 68'e çıkardık arkadaşlar. Şimdi yine bir zincir çekip son yaptığım kaydırmadan geri dönüyorum. Başa kadar burayı da artırarak kaydırma örmeye devam edeceğiz. Yine sonuna kadar örelim. 68 ilmekle devam edip sonra tekrar buraya geldiğimizde e, birlikte öreceğiz. Evet arkadaşlar, son ilmeğimi yapıyorum. Burada toplamda 68 ilmekle geldik. Bu tarafa burun kısmına, ayak ucu kısmına doğru kaydırmamı yaptım. Hemen buradaki şöyle göstermek istiyorum. Siz de bu şekilde tırnağınızla rahatlıkla alabilirsiniz. Yandan iki tane kaydırma, yani iki tane daha e, arttırmış olacağız. 68 ilmeğimizi 70'e çıkaracağız. Her geldiğimizde bu ayak ucuna 2 2 4 tane kaldı. İki sırada da bunları örüp toplam yine 74 ilmeğe tamamlayacağız. Yine bir zincirle geri döndüm. Buradan aşağıya yine hiçbir değişiklik yok. Kaydırmalarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Bu gösterdiğim iki sıra gibi şu artırmayı örelim. Yani buradan aşağı 68 ilmekle iniyoruz. Pardon, 70 ilmekle iniyoruz. 70 ilmekle geri dönüp buradan yine 2 ilmek alıyoruz. 72 tekrar aşağı inip tekrar geri döndüğümüzde son kalan 2 ilmeği de alıp 74 ilmekle burada bu bölümü bitirmiş olacağız. Bunu örelim hızlıca. Çorabımızın burun kısmında artırma işlemini bitirdikten sonra diğer kalan kısmını yine birlikte öreceğiz. Evet, şimdi 74 ilmek tamamlayacağız. Burayı 72 idi. Burayı da son kısmını göstermek istedim. Son kalan 2 ilmeğimi de aldıktan sonra toplamda yine 74 ilmeği çıkartmış olacağız. İlk kaydırmamı yapacağım. Bu videoyla ve videonun ilk dakikalar arasında biraz ışık farkı var arkadaşlar. Fark edenler olduysa birkaç günüm alıyor bir video çekmek. O yüzden de bazen hava kapalı oluyor. Bazen bugün hava çok güzel. Yani bu dakikalarda izlediğiniz bu bölümünde havanın açık olduğu güne denk geldiği için de daha net olmuş oluyor. Hava kapalı ilk dakikaları videonun hava kapalı bir günde çektiğim için de biraz karanlık. O yüzden de arada ışık farkı olduğu zaman videolarımda nedeni de budur. Hemen şimdi 74 ilmeği tamamladık. Bu bir tarafı olmuş oldu. Ayak ucu eğimlerimizin. Şimdi bir zincir çekiyorum yine ikinci, yani son kaydırma, bir önceki sırada yaptığım son kaydırmaya batarak başlıyoruz. Toplamda yine 74 ilmeğimizi aşağıya kadar öreceğiz. Bundan sonra bir iki sıra gösterip hiçbir eksiltme arttırma olmadan arkadaşlar komple 10 sıra böyle 74 ilmek olarak örgümüz devam edecek kaydırma olarak. Şimdi aşağıya kadar örelim. Başlarken sonda başta bir sıra gösterdikten sonra dediğim gibi 74 ilmekle devam ediyoruz. Burada hiçbir eksiltme artırma yok. Bundan sonra yani bu kısımda daha sonra tekrar olacak. Ama 5 diş, 5 diş dediğim şu diş görüntüsü 2 sıradan oluşuyor. 2 sıra kaydırma yaptığımızda bu bir diş görünümü oluyor. Bundan 5 tane olacak şekilde öreceğiz arkadaşlar. Hiç eksiltme artırma yapmıyoruz. 5 diş, yani 10 sıra bu kaydırmayı yapalım. 74 ilmek olarak sayalım. Sürekli yanlışlık olmasın. Sonrasında yine devam edelim. Evet arkadaşlar, bakın çorabımızın
Bayağı bir yarısından fazlasını tamamlamış olduk. Biraz fazlasını. Hemen yine şöyle saymak istiyorum. Bakın şu son arttırma yerimizde 74 ilmeğimizde. Burada bakın diş sırası olarak 1, 2, 3, 4, 5 diş sırası hiç eksiltme arttırma yapmadan ördük. Şu görüntüyü oluşturduğunuzda tamamdır demektir. Burası düz taraf olacak çorabımızın. Yani şu başlangıçtaki renkli ip bizi yanıltmasın. Başta belki yanlış söylemiş olabilirim. Şu işaretleyici beni yanıltmış olabilir düz tarafı diye. Ama düz tarafı modelimizin bu taraf olacak. Bu tarafta size düz tarafı dönük olan kısmında 5 diş elde ettik. Bu 5 dişte 10 sıra yapıyor. Kaydırma yaptıktan sonra eğer büyük istiyorsanız yani ayak yapınız ya da yaptığınız kişiye göre daha genişse ayak yapısı genişlik olarak söylüyorum. Uzunluğu demiyorum. Zaten uzunluğu zincir sayılarını fazla yaparak yapabilirsiniz. Ayarlayabilirsiniz ayak numaranızı. Bu topuğa kadar olan kısmını da örneğin ben 44 ilmek arttırma yapmıştım ya şu ortada. Burayı da 2 zincir her ayak numarasında 2 zincir fazla yaparak örneğin 46, 38 yapacaksanız ya da 39 yapacaksanız 47, 48 bu şekilde ayarlayıp ikişer ilmek fazladan bunu zincir sayınızı da ona göre ama fazla çekmeniz lazım ki boğaz kısmıyla orantılı olsun. Boğaz kısmıyla birlikte 88 zincir ben bu 36 37'ye gayet uyumlu, hatta 38'e de uyumlu olabilir bu sayılar. Dediğim gibi el ve kullandığınız ipe göre değişiyor. Eliniz çok gevşekse gayet ideal. Sıkıysa zincir sayılarını arttırırsınız. Birkaç zincir 88 değil de 90-92 çekebilirsiniz. İpiniz de çok kalınsa yine çok kalın bir iple de yün ipiyle de örecekseniz de yine azaltmanız da gerekebilir. Şöyle ben şu şekilde bir ölçüsünü de size vermek istiyorum. Ölçüsünü de bilin ki hani ölçerek en azından çünkü bu videoda çok zor. Herkesin el ve kullandığı malzemeye göre sayı vermek çok zor. O yüzden de şöyle ölçüyle ilerlerseniz buradan bakın benim ölçü uzunluğum buraya kadar 31,5 santim. 31,5-32 santim uzunluğunda olursa çorabınızın şu kısmı zincir kısmından bahsetmiyorum. Şöyle bir de şu kısmından ölçelim. Zaten burayı ölçmüştük. Ne demiştik? 21-22 santimdi. Topuk kısmından işaretleyicimizi koyduğumuz kısma 20 santim. Başlangıçta bunu ben size vermiştim. Bir de şöyle boğaz kısmını ölçüsünü sizlere 12 santimde boğaz kısmı ölçüsü olacak. Bu ölçüleri de not alarak sizler de ona göre başlayıp ipiniz ince ise bu ölçüde zincir sayınızı fazla çekin. Kalınsa daha az çekin. Yine eksik çekerek de ölçülerinizi ayarlayabilirsiniz. Şimdi 74 ilmekle 5 diş ördük. Hiç eksiltme arttırma yapmadan. Buraya geldiğimizde yine eksiltmelerimiz olacak. 74 ilmeği 2 eksilterek 72 ilmeğe düşüreceğiz. Yine 5 diş görünecek. Yani 5 basamaklı bir görüntüsü olacak. Ama yine toplamda 8 eksiltmemiz. Yani yine 66 ilmeğe düşüreceğiz. Bakın 2 tane ilmeğimiz burada kaldı. Şu diptekilerini atlamayalım. Bazen görünmüyor çünkü. 2 tane ilmeğim kaldı. Burada eksiltmemi yaptım. Bir zincir çektim. Şimdi geriye 72 ilmekle devam ediyorum. Buradan sonuna kadar 72 ilmek örerek kaydırma yaparak gidelim. Sonra bir tekrar bu tarafa döndüğümüzde diğer eksiltme yerinde örmeye devam edelim. Bakın hemen şu kısma geliyoruz. Tekrar geriye dönüyoruz. Evet, yine yukarıya doğru çıktık. Şimdi de 70 ilmeğe düşüreceğiz arkadaşlar. 70 ilmek ördüm. Bakın 2 tane daha bıraktım. Şunu da belirtmek istiyorum. Orayı geçtim. Sanırım atladım. Şu 5 diş demiştik ki arttırma eksiltme yapmadan. Uzunluk ayağın numarasına göre ölçülerini verdik. Genişlik olarak da eğer daha büyük yapmak istiyorsanız daha böyle yani zaten lastik olarak esnek bir yapıya sahip bir örgü çorap.
Ama eğer geniş yapmak istiyorsanız şu kısımda yapabilirsiniz. Yani 5 diş değil de 6-7 diş, örneğin 40-39 üzeri numaralarda genişlik olarak bu kısımdan yapabilirsiniz. Genişliğinizi 5 diş değil daha büyük olsun istiyorsanız genişliği yani ayak yapısına göre kime örecekseniz burayı 2 diş arttırarak daha fazla ya da bu genişliğe göre de bu sırada bu kısımda genişlik olarak uzatabilirsiniz. Yani arttırabilirsiniz örgünüzü. Bunu da söylemiş olayım. Büyüklüğünü buradan ayarlayın. Hemen şimdi 70 ilmeğe düşürdük. Kalan 2 ilmeğimi yine örmüyorum ve bir zincir çekip buradan geriye dönüyorum. Bunu 66 ilmeğe yine düşüreceğiz. 2 kez daha bu ikili eksiltmelerimizi yapacağız. Sonrasında tekrar devam edelim. Burada zaten gösterecek çok püf noktası yok. Çorabımız aynı döngülerle devam ediyor. Sayılarımıza dikkat edelim. Sayılarımız eksik ya da farkında olmadan artırma yapmadan ilerlersek gayet güzel ölçülerde bir çorap elde etmiş olacağız. Şimdi şu basamaklar 3 oldu. 5 olacak. Yani 2, 4 eksilttik. 6, 8 eksiltme yapacağız. 2, 4, 66'ya düşürdüğümüzde tekrar birlikte örelim. Evet, 66 ilmekle buraya kadar geldik. Şimdi 2, 4, 6, 8. Yine aynı bu tarafta da yapmıştık bu işlemi. Bunları yukarıya doğru örüp 74 ilmeği tekrar elde etmiş olacağız. Şöyle tepedeki çıkıntıyı alıyoruz. İlk alt sırada eksilttiğim ilmeği ördüm. Bakın şu kenarlarındakilerini de atlamadan ikinciyi ördüm. Sonra yine tam tepedeki ilmeğimizi alıyoruz. İkisini birlikte ördüm. Sonrasında diğer ilmeğimi ördüm. Bu şekilde 66 idi. Yine 74'e çıkarmış olacağız. Son iki ilmeğimi de örerek tamamlıyoruz. Evet, toplamda 70 ilmek yaptık burayı. Bir zincir çekiyorum. Yine son yaptığım kaydırmadan aşağıya kadar iniyoruz. 74 ilmek yaparak. Sonrasında yine arttırma olacak. 66 ilmek yapıp arttırmaya sonra başlayacağız tekrar. Yani diğer şu tarafta yaptığımız işlemi tekrar edeceğiz. İki kez arttırmayı yaptıktan sonra da diğer topuk kısmına geçiş yapacağız. Şimdi buraya sonuna kadar inelim. 74 ilmeğimizi buraya gelelim. Sonra geldim. Toplamda 74 ilmeğimiz olmuş olması gerekiyor. Ve geriye dönüyorum bir zincirle. Yukarıya kadar 66 ilmek örüyoruz. Yine sonrasında dediğim gibi iki kez de arttırmamız olacak. 2 sıra ve topuk kısmına geçiş yapacağız. Çorabımızın artık sona doğru yavaş yavaş geliyoruz. 66 ilmek örelim. Evet, şimdi buraya kadar 66 ilmek ördük. Yine burada kalan 8 taneyi örmeden geri döneceğiz. Bu sırada sonraki sıralarda da bunları artırarak yani 2 artırma yaparak tamamlayacağız. Hemen bir zincirle geriye döndüm. Şimdi yine aşağıya kadar 66 tane ilmeğimizi örüyoruz bu sırada. Sonrası sıraya döndüğümüzde artırmamız olacak. Buradan sonrasını örelim. Sonuna kadar bakın 8 taneyi bıraktım. 66 ilmeği buraya örüyoruz. Tekrar geri dönüp
Burada 2 tane arttırma yapacağız sonraki sırada. Evet arkadaşlar, bakın 66 ilmekle tekrar yukarıya çıktım. Şimdi burada 2 tane artıracağız. Şu tepedekini tığımızı alıp yandan hemen, burada 8 ilmeğimiz vardı. İlkini ördüm. Sonra ikinciyi öreceğim. Toplamda 68'e çıkarmış olacağız. Sonra bir sıra daha yine 2 tane daha artırıp 70 ilmek olduğunda topuk kısmına geçeceğiz. Şimdi tekrar bakın 6 ilmeğimiz kaldı. Bir zincirle geri döndüm. Burada 68 ilmeğimiz oldu. 68 ilmekle aşağıya iniyoruz. Tekrar yukarıya bu tarafa doğru döndüğümüzde 2 artırmamız daha yapıp sonrasında topuk kısmına geçiş yapacağız. Şimdi aşağıya 68 ilmekle iniyoruz. Tekrar yukarıya çıkıyoruz. 2 kaydırma daha buradan artırarak öreceğiz. Buraya kadar geldik. 68 ilmeğimizi ördük. Ve şimdi 2 artırma daha yapacağız. Yandan kalan 6 ilmeğimizin ikisini de örüyoruz. Bir zincir çekip geriye döndüm. Alt sıradaki son kaydırmama tekrar kaydırma örerek devam ediyoruz. Kaydırma tekniğiyle ilerliyoruz. Sonuna kadar, boğaz kısmına kadar 70 ilmek olacak. Burayı örelim. Bu kalan 4 ilmeği topuk kısmını yaptıktan sonra, diğer taraftaki topuk kısmını yaptıktan sonra tamamlayacağız. Şimdi buraya kadar örelim. Sonrasında 70 ilmeğimiz olacak. Sonrasında topuk kısmına geçiş yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi 70 ilmeğimizi ördük. Buraya kadar geldik. Bundan sonra boğaz kısmından bu tarafa 28 ilmek sayıyorum ve işaretleyicimizi takıyoruz. Topuk tam tepe kısmına aynı bu tarafta nasıl taktıysak denk gelecek karşıda 28 ilmek. Buradan sonra 28 ilmek örmüştük. Bundan sonra da 28 sayacağız. Tam topuk kısmını burada nasıl ördüysek eksilterek burada da artırarak öreceğiz. Yani buraya bakarak hani aynısını öreceğiz, daha bakmamıza gerek yok demeyin. Tamamen ondan bağımsız bir örme olacak burada. Tam tersi. Çünkü 74 ilmeği 88 ilmeğe yine başladığımız zincir sayısına çıkaracağız bu çorap bitimine doğru. O yüzden eksilttiğimiz, ilk topukta eksilttiğimiz 14 ilmeği şimdi bu topukta da 14 ilmek arttırarak 88 ilmek elde etmemiz gerekecek. Şimdi hemen 28 ilmek sayarak şurada işaretleyicimi takacağım. Evet, burada 28. ilmeğe taktım. Tam 28. ilmekte işaretleyicimi taktım. Hemen bir zincir çekiyorum. Geriye dönüyorum. Kaydırma yaparak işaretlediğimiz kısma kadar 28 ilmek örelim. Evet, 27 bu şekilde tam 28. ilmeğimiz işaretlediğimiz yere denk geldi. Bundan sonra yine 2 ilmek daha kaydırma yapıyorum 28 ilmekten sonra ve bir zincir çekip geriye dönüyorum. Sonrasında yine tam son alt sırada yaptığım kaydırmaya 2 tane kaydırma yaptım. Bir zincir çektim. Tekrar geriye döndüm. Yine şöyle dibine sıkı yapmayalım ki buralara rahatlıkla batabilelim. 2 tane yaptık. Şimdi burada artırma yapacağız. Şöyle buradaki çıkıntımızı alalım tam net bir şekilde ve yanından bakın kaydırmadan
1, bu 2 ilmeğimizi 4'e çıkaracağız. 2. Tekrar bir zincir çektim. Geriye döndüm. Yine burada 4 kaydırma ilmeğimiz olacak. 2, 3, ve 4. Bir zincir çektim. Tekrar geriye döndüm. Yani 2 sıra 4, 2 sıra 2. Bu şekilde örüyoruz. Şimdi 4'tü 6'ya çıkaracağız. Bakın. Hemen şu ilmeğimi de alıp yine yandan 2 kaydırma yapıyoruz. 5. ve 6. 6 tane kaydırma ilmeğimiz oldu. 2, 4, 6. Bir zincir çektim yine. Bu zincirleri biraz gevşek çekersek sonlarda batmamız daha rahat olacaktır. Yine son alt sırada yaptığım son kaydırmaya batıyorum. Yine 6 kaydırmayla başa gidip bu tarafa doğru tekrar geldiğimizde bakın 8 kaydırma olacak. Yani 8 tane ilmeğimiz olacak. Altı. Bir zincir çektim ve geriye döndüm. Şimdi burada 6 ilmeği 8'e çıkaracağız. 3, 4. Burun kısmına bakan taraflarda bu artırmayı yapıyoruz. Yönümüz o taraf. 5, 6. Şöyle çekiştireceğim. Daha rahat oluyor batmamız. Ve yandan 2 tane yapıyorum. 7 ve 8. Yine bir zincir. Her sırada bir zincir çekmeyi unutmayalım. Yani her geri dönüşlerde bir zincir çekiyoruz. Çünkü diğer topukta bunu tek tarafta yapmıyorduk. Direkt üçüncüye batarak eksiltme yaptığımız için. Şimdi burada eksiltme olmadığı için bir zincirle hep geriye dönüş yapacağız. Bakın yönümüz yine bu tarafa geldiğimizde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir zincir çektim. Yine 8 ile geleceğiz. Bu tarafa döndüğümüzde yine buradan 2 tane arttırmamız olacak. Arttırmaları ayak ucuna doğru yönünde hep yapacağız. 14 ilmek olana kadar bu arttırmayı aynı bu şekilde yaptığım gibi devam edelim. 14 ilmek elde ettikten sonra yine çorabımızın 88 ilmek olarak şu burun kısmından yine artırmamız olacak. Önce 86 ilmek öreceğiz. Sonra 88 ile tamamlayacağız. 14 ilmek olana kadar şu kısmı artırmamızı devam edelim. Evet, şimdi 14 ilmek olana kadar bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 artırmamızı tamamladık. Şimdi bir zincirle yine geri dönüp geldiğimiz yöne doğru gideceğiz. Yani biz boğaz kısmından başlayıp 28 ilmek ayırmıştık. Bu tarafta başladığımız için bu taraf örmüş olduk. Boğaz kısmında 28 ilmek. Şimdi burun ağız kısmına yani ayak ucuna doğru örerek oradaki artırmamızı yapacağız. 2 tane daha. Sonrasında yine bu tarafa doğru dönüp şu kısmı da ilmeklerimizi ayarlayıp devam edeceğiz hızlıca. Hemen burada yine 14 ilmeğimiz oldu. Kalan ilmeklerimizi geri dönmeyeceğimiz için 14 ilmekte tamamlamış olduk arttırmayı. Sonuncusunu alıyorum. Bu ilmeğimizi yine
alıp yandaki kaydırmalardan artık ileriye doğru şu kısma doğru örelim. Evet, buraya geldik. Şimdi hemen buradan 2 arttırma daha yapıp kalan 4 ilmeğimiz vardı. 1 2. Şimdi geriye dönüyoruz. Buradan sonra toplamda biz ne demiştik? 88 ilmeği tamamlayacağız artık. Topukta da 14 artırmayı yaptık. Burada 2 ilmeğimiz kaldığı için henüz 86 ilmekle diğer başa geçmiş olacağız. Ama siz benim verdiğim sayılarda, yani 88 zincirle başlayacaksanız bu sayıları göz önünde bulundurun. Eğer siz kendi sayılarınızla ayak numarasına göre başlayacaksanız bu sayıları da siz kendi belirlediğiniz sayılarla ortalama ona göre hesaplayarak sayarak ilerleyin. Benim verdiğim sayılarda bu olması gerekiyor. Siz de diyelim, örnek veriyorum, 90 zincirle başladıysanız bunu 90 zincirle bu tarafta da bitirmeniz gerekecek. Ona göre de bunu ayarlayıp ördüğünüzde sayılara dikkat ederek örelim, ilerleyelim. Şimdi şuraya kadar gelelim. Şu tepeye kadar kaydırma yaparak şu kısmı da sizlerle birlikte örelim. Evet, şimdi bakın buraya kadar ördük. Tam dibindekini de aldım. Şu tepedeki her zamanki aldığımız bu ilmek vardı ya, onu almadan önce şu dibine arkadaşlar, bakın şurada dibinde bir ilmeğimiz var. Sonra şunu aradan tepedeki ilmeğimle birlikte ikisini alıyorum ve burada ikisini birden çıkıyorum. Şu ilmeğimiz biraz bol oldu. Hem bir daha göstereceğim. Şu tepede her zamanki aldığımız ilmeği önce almıyoruz. Şu dibindekine batıp sonra da tekrar, zaten onu yaptığınızda tığınıza rahatlıkla gelecektir. İkisini birlikte kaydırma yaptık, ördük. Sonra arada şu bir tane tek olan görünen 2, tekrar buraya geldik. Bakın önce şöyle elinizle gevşetirseniz daha rahat öreceksiniz. Şu dibindekini alıyoruz. Her zaman aldığımız ilmeğin yanında, dibinde, sonra da o ilmeği alıyoruz. Tığımıza geçirip ikisini birden örüyoruz. Sonra arada tek tane bir tane olan bu ilmeğimizi örüyoruz. Yine bakın bu ilmeğimi gevşetiyorum. Önce şu dibinde görünen ilmeğe batıp sonra da o her zaman aldığımız ilmeğe alarak tığımızı örüyoruz. Yine arada bakın tek bir tane olan, yani ikişer tane her kaydırma diş görünen kısımdan 2 ilmek çıkartıyoruz burada. Toplamda 14 ilmek olacak buraya kadar. 14 ilmek artırmıştık. 14 tane ilmek örüyoruz. Buradan sonrasını buraya kadar devam edip toplamda 86 ilmeğimiz burada olacak. Gösterdiğim şekilde sonuna kadar 14 tane ilmek yapalım. Sonrasında yine bakın buralardan örerek aynı düz şekilde karşıya geçelim. 86 ilmeğimiz olacak. Eğer zaten benim sayılarımla başlayıp da 86 ilmek değilse, ya bir yerde yanlışlıkla arttırmış ya da eksiltmiş olabilirsiniz. O yüzden dikkatlice sayarak ilerleyelim. Evet arkadaşlar, bakın burayı da komple buraya geldik. 86 ilmeğimiz oldu. Şimdi buraya yine döneceğiz. Buraya kadar örüp şu kısımda yine son 2 tane ilmeğimizi artıracağız. 88 ilmekte çorabımızın diğer kısmında birkaç sıra daha örüp tamamlamış olacağız. Şimdi bir zincir çekip yine her ilmeği arkadan alarak arka dallarından kaydırma yaparak bu kısma kadar örelim. Evet, yine 86 ilmekle buradan buraya kadar ördük. Son 2 tane artırmamız olacak. Burada kalan 2 ilmeğimizi de örüp 88 ilmekle devam edeceğiz. Birkaç sırada örüp çorabımızın dikme aşamasına geçmiş olacağız. Bakın başladığımız gibi devam ediyoruz. Ta ki ne kadar daha öreceğiz. Şöyle buradan sonra görüntüde 5 sıra daha şöyle gösterirsem size daha anlaşılır olacak. Şu kısımdan daha net. Bakın arkadaşlar, şu işaretleyiciyi taktığımız kısımdan itibaren şu kesmeyi bırakın. Şöyle 3 diş görünecek. Bu 3 diş ne dek öreceğiz. Bu sırayı, yani topuktan sonra karşılığında bakın
yaptığımız bir diş. Bundan sonra hiçbir detay yok. Direkt buradan da bakabilirsiniz. Hemen artırmayı yaptıktan sonra 2 diş görünüyor toplamda yapacağımız. Bu sırayı örelim. Çünkü kaydırma olduğu için son şuradan da saymak istiyorum. Toplamda ne kadar olacak? Zaten o kısmını öreceğimiz için 55 sıra falan olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Çorabımızı tamamladık. Şunu belirtmek istiyorum. Ben şu kısma 3 diş demişim. Yani ama bunu 0 dikiş yapacağımız için bakın 1 2 3 burada bir dişte dikerken oluşturacağız. O yüzden 2,5 diş olarak bakın 1 2 yarım dişte böyle görünüyor. Toplamda 5 sıra sık iğne olmuş, kaydırım olmuş olması gerekiyor. Böyle burunda da bakalım. Hemen 1 2 3 1 2 yine yarım görünüyor. Dikerken tamamlayacağız. İpimizi bunu belirtmek istedim. 3 diş demişim ama onu fazladan söyledim ben. Hemen boğaz kısmında ipimizi geldik. Burada ipimi uzunca ben kestim. Hemen dikme işlemine biraz uzun keselim. Çünkü bu normal bir dikiş olmayacak. İğneme takıyorum. Diktiğimizde de hiç dikiş izi olmadan göreceksiniz. Taktım ve çevireceğim. Şöyle işaretleyicilerin olduğu kısmı bize bakacak. Dışta kalacak yani. Bu örgümüzün renkli iple başladığımız düz kısmı yine bize bakacak. Ters tarafı içte kalacak şeklinde ayarlıyoruz. Öncelikle tığımızı çıkardık. Bu tığımızı çıkardığımız ilmeğimizi hiç bir zincir çekmeden bir düğüm içerisinden geçirip atacağız. Düğümümüzü yaptık. Burada bakın. Sonrasında katlayıp şu ilk belinden doluyoruz. Yani ilk kaydırmamızın beyaz kısımlarını alıyoruz özellikle. Renkli ipleri kesinlikle almayalım arkadaşlar. Bunu buradan çıkaralım önce. Evet, renkli ipimizi sonra sökeceğiz. Sonrasında şu tepeye düğüm attığım yere bir tane iğnemle buraya geçiş yapıyorum. Hemen geldik dikeceğimiz kısımlara. Bakın yan dalından alarak göstermek istiyorum. Dışa bakan şu kaydırma dişimiz oluyor ya, şu üstteki dalını alıyoruz. Bu tarafa şu ilmeğimizin içinden geçiriyoruz. Sonrasında diğer yandan hemen şöyle göstermek istiyorum. Şu beyaz tam bel kısmından renkli ipimize iğnemizi batırmadan dikkat edelim. O kısımlara batırmadan o diş olan kısımları alıyoruz. Sonrasında hemen şöyle sıkılaştıralım. Belinden tekrar bu tarafa geçerken ki aynı dal içerisine tekrar iğnemizle geçiş yaptık. Şimdi sıradaki dalımıza batıyoruz ve sonra da buradaki ilmeğimize ikisine birlikte batarak karşı tarafa geçiyoruz. Hemen yandaki bu belinden üçüncü oluyor, bu ilmeğimizi alıyoruz ve bu ilmeğimizi önce, sonrasında da şu içerisinden bu tarafa geçtiğimiz aynı dal içerisine batarak karşıya geçiyoruz. Biraz diktiğinizde zaten belirginleşecek. Sıradaki hemen şu üstte kalan dalını ve bu tarafta
ilmeğimizin ilk kanadına batarak, biraz uzun olduğu için biraz zor oluyor ekran önünde. Hemen sıradaki ilmeğimize, dördüncü ilmeğimiz olacak. Belinden şöyle alarak gayet, ben de böyle renkli ipe batmamaya çalışıyorum ki sökerken o ip zorluk çıkarmasın. Buna battıktan sonra şöyle sıradaki ilmeğimiz bu oluyor ve arkadaşlar tek dallı almıştık. Bu tek dallara batarak ilerliyoruz. En zorlayıcı kısmı da, yani çözmeniz gereken kısım, bu dikiş kısmı olacak. Biraz yaptığınızda bakın, bir tane lastik, ben sıktığım için çok şey olmadı ama bakın lastik kısmı oluşmaya başladı. Sonra yine yandan kanadını aldım ilk ve burada şu ilmeğimize, yani diktiğimiz ilmeğe bakın, ipi çekiştirdiğimde geliyor. Orayı anlamak için onu söylemek istiyorum. Uzun olduğu için de biraz zorluyor bizi ipimiz. Şimdi yine sırada şöyle parmağımızla çekiştirdiğimizde belli olacak. Buraya batıyoruz. Bu ilmeğimize bir de bu tarafa geçerken battığımız kaydırma dalına alıyoruz ve şimdi sıradakine arkadaşlar bakın, buraya battığımız yere karşıya geçerken de aynı yere, yani iki kez batmış oluyoruz aynı yere. Şimdi bu tarafa geçtim, sonrasında iki diş, şu belinden ilk görünen iki dişi ipimi alttan alıyorum. Sonrasında bakın yine aynı yere geçiş yapıyorum. Şimdi sıradakine battım ve burada diktiğim ipin belinden, kanadından aldım. Sırada ilmeğimi alıyorum. Düğüm oluştuğu için de biraz zorluyor. Hemen şöyle yaptım. Bakın yine bu diktiğim değil, şu arada battığımız, bu tarafa dönerken battığımız yerlere batıyoruz. Yani yine iki kanadına. Sıradakine geçiş yapıyorum. Tek dalına ve şimdi yandan ilmeğimi yine alıp bu şekilde sonuna kadar, ta ki bu renk, yani burun ağız kısmındaki parmak uç kısımlarına kadar aynı ilerliyoruz. Karşılıklı göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, yine burada bir lastik görüntüsü oluştu. Hiç belirgin olmadı. Burası ters tarafı olduğu halde bu şekilde, bu ipimizi söktüğümüzde diğer düz tarafının nasıl göründüğünü birlikte göreceğiz. Sonuna kadar bu şekilde dikerek gelelim her bir ilmeğe karşılıklı, ta ki son ilmek kalana kadar, tam buradaki son kaydırma tepesine kadar. Sonra ipimizi, renkli ipimizi söküp burun kısmını dikerek çorabımızı tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, bakın bir lastik sırası şeklinde
sonuna kadar geldim. Hemen son 2 ilmeğimiz kaldı. Tam tepe kısmına battım. Birlikte karşıya yine geçiş. Burun kısmı olduğu için birazcık belirginliği kayboldu. Bunu da bakın bitirdik artık. Evet. Şimdi şu ipimizle iğnemizi çıkaracağım. Hem diktiğim ip burada bir iki düğüm atalım. Bunu yine burun kısmını dikerken yeterli olacaktır. Bu çok fazla uzun ipe gerek yok. Bunu da arada gizleyeceğiz. Şimdi şu ipimizi buradan şu işaretleyicileri de çıkardım ben. Diğerini de çıkardım. İpimizi buradan sökmeye başlayacağız arkadaşlar. Şöyle ben hem size doğru tutmak istiyorum, görünsün istiyorum. Yani sökelim. Siz hangi yöntemle biliyorsanız sökmek istiyorsanız bu yöntemle sökelim. Bakın şöyle sökelim, iğneyle yardımıyla böyle ipi çekip de bir sökme işlemi olmayacak burada arkadaşlar. Gayet tek tek şöyle karşılıklı bu ipimizi sökerek bir bu kanadından alıyoruz. Bir diğer kanadından sökerek ilerleyeceğiz artık. Sonuna kadar bu ipimizi söküp temizleyip gelelim arkadaşlar. Sonuna kadar bir temizleyelim. Biraz söktüm ben. Bakın bir şu dalından alıyoruz ilmeğimizi. Zaten bir bu tarafından gelecek, bir de bu tarafından. Bakın söküyoruz. Aradan ilmeklerimizi çıkarıyoruz. Bir bu tarafındaki kısmı alıyoruz. Bir diğer tarafında. Bu şekilde sonuna kadar sökelim ilmeklerimizi ve devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi kusura bakmayın. Hemen yine ipimizi temizledik. İğnemizi takıp burun kısmını da dikerek tamamlayacağız çorabımızı. Şöyle orta kısma getiriyorum. Bu ortada kalan kenar tarafı ve şu tepelerden, yani siz kendi yine ters tarafı olacak çorabın. Kendi yönteminizle de bunu, yani herhangi bir şey yok. Şu tepelerden birleştiriyoruz bunu karşılıklı. Evet, geriye döndük. Yine aynı bu tarafa doğru gideceğiz. İpimiz biraz az kaldığı için de
Şu iplerimiz dışarıda, burası zaten ters tarafta olduğu için dışarıda kalsın. Aynı işlemi yine buraya da uygulayalım. İki kez üzerinden geçip çorabımızı tamamlayalım. Dikme işlemini. Yine burada bu tarafı iki kez diktiğimiz için burada da şöyle bir düğüm atayım. Köşe kısmı çünkü sağlam olsun diye. İpim az kaldı. Fakat şurayı yarıya kadar gelmek istiyorum ben. Evet arkadaşlar, geldim. Ben burayı diktim. Dediğim gibi sizde hemen çorabımızın ters tarafı oluyor bu. Düz tarafını şimdi çeviriyorum. Yani ipimizin temizledikten sonra düz tarafı bakın. Gördüğünüz gibi diktiğimiz yer, hafif renkleri kalmış ipimizi temizledikten sonra diktiğimiz kısım bu şekilde hiçbir dikiş izi olmadan yaptık. Yani şöyle göstereyim daha net. Bakın, burası diktiğimiz yer oluyor ters çevirirseniz. Lastik görünümlü. Daha sıktığım için küçük görünüyor ama bakın, düz tarafından gayet muazzam bir görüntü elde etmiş olduk. Çorabımızın hiçbir dikiş izi bulunmuyor. Evet, bu şekildeydi çorabımız. Tamamlamış olduk ve şöyle kıvırarak kenar için herhangi bir süsleme siz yapabilirsiniz. Ben şöyle diğer eşini yapmıştım. Video başında da şöyle küçük uyumlu bir renklerle işleme yaptım. Alt tarafından lale görüntüsü vererek siz farklı işlemelerle de çorabınıza çok farklı bir görüntü katabilirsiniz. Çok güzel, çok şık bir çorap. Dediğim gibi çeyizlik, hediyelik harika bir çorap oluyor. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videomu beğenerek, yorum yaparak ve paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Videolarımın devamı için çok önemli. Bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.